Анар суына тыйым. Казахстан Ауғанстанда өндірілетін кейбір анар дәмі бар газалған сусындарға тыйым салуы мүмкін. Денсаулық сақтау министрлігі санитарлық-эпидемиологиялық бақылау комитетінің мәліметінше, Ауған суының стандартқа сәйкестігі зертханада тексерілет. Сынақтық сатып алу нәтижелері бойынша сусын бояқыштардың рұқсат етілген нормаларынан асып кетсе, өнімді кері қайтарып алу және сатудан алу түрінде жеделден қою шаралары қолданылады. Сондай-ақ комитет ағымдағы жылы өнімдерге санитарлық-эпидемиологиялық мониторинг жүргізу аясында 100-ден аса алкогольді тоник және алкогольсіз энергетикалық сусындардың сынамалары тексерілгенін хабарлады. Олардың кеден одағының техникалық регламентінде белгіленген қауіпсіздік көрсеткіштеріне сәйкестігі тексерілді. Зерттеу нәтижесі бойынша заң бұзушылықтар анықталмаған. Шілде айында анар хош иісі бар алкогольсіз газалған сусындар Royal Paradise, Money Pure және Golden Life Қазақстанда сынақтан өткенін хабарланған еді. Бұған Қырғызстанда Golden Life сусынның сатылуына тыйым салынуы және Өзбекстанда санитарлық тексеру себеп болған. Қазақстандық сарапшылар сусындардың банкаларында бояғыш бар деген ескерту белгісі жоқ екенін анықтады. Денсаулық сақтау министрлігінің мәліметінше бұл зат балалардың белсенділігі мен зейініне кері әсер етуі мүмкін.